تمان تمان على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل ما اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل ما أقول اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل ما أقول اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل ما أقول اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى صحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد
kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil 'uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul qawatimi wa yustasqal ghamamu biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil 'uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul qawatimi wa yustasqal ghamamu biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lum. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil 'uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul qawatimi wa yustasqal ghamamu biwajihil. Warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, sebelum kita mulakan program Pembudayaan Al-Quran pada pagi ini, lah kita bersama-sama bacakan selawat nariah dan asma'ul husna yang akan dipimpin oleh Al-Fadhil Ustaz Haji Muhammad Salih bin Sulaiman. Majlis mempersilakan. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وغسن الهواديم ويستسقى الأمام بوجهه الكريم wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadihi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-qurabu wa tuqda bihi al-hawaiju
وتنال به الرغائب وحسن الحواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحات ونفس ونفس بعدد كل ما علوم الله. اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحات ونفس ونفس بعدد كل ما علوم الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الهكام العد اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المكيم الحسيب الجليل الكريم الرحيم المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسي المبدع المعيد المهي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر نواب المتكيم العفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصد الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباكي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على
أسعد المخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فارق الفرقان ومزيل القرآن بالحكمة والبيان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. Bahagia ketutup jabatan, ketutup bahagian seluruh warga Bandar Hijau Baru yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah bila kita bersama-sama merakamkan ucapan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan izin dan limpah rahmat yang telah pun dikurniakan kepada kita pada hari dan bulan yang penuh barakah. Sempena dengan Ramadan yang masih kita laksanakan ibadahnya sehingga kini. Semoga amal ibadah kita sepanjang Ramadan ini mudah-mudahan Allah akan terima segala amalan kita dan kita sekalian akan berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, diberkati Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, sebelum kita memulakan bacaan Quran pada pagi ini, marilah kita bersama-sama menghadiahkan Al-Fatihah khususnya kepada Al-Rahmah Nur Aini binti Rahman, itu ibu kepada saudara Syamsul Arifin daripada Jabatan Pusat Harta yang telah kembali ke Rahmatullah baru-baru ini. Yang kedua, Allahyarham Yusuf bin Majid, mantan penguasa Majlis Bandar Raya Baru yang telah pun kembali ke Rahmatullah. Semoga Allahyarham rahmah dan sekalian arwah-arwah yang telah kembali ke Rahmatullah akan diimpukan Allah bersama dengan golongan orang yang salih dan salihah. Alayatul Qabul wa ila hadratul Rasul Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sumaila roi ahli al-qubur jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya minhum wal amwat. Sufa ila ar-ruh al-marhumah Nur Aini binti Abdul Rahman wa ila ar-ruh al-marhum Yusuf bin Majid. Sulihim wa furihi wa ma yantasibu ilayhim ajma'in shay'un lillah rahumul Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. حاضرين yang dirahmati sekalian, pada pagi ini kita akan nyambung surah An-Nisa ayat yang ke-15, manakala terjemahannya pula akan disampaikan oleh Ustaz Amirul Ahmad. Majlis mempersilakan. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi al-kiram al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Dan sesiapa yang melakukan perbuatan keji, iaitu zina, di antara perempuan-perempuan kamu, maka carilah empat orang lelaki di antara kamu yang menjadi saksi terhadap perbuatan mereka. Kemudian kalau keterangan-keterangan saksi itu mengesahkan perbuatan tersebut, maka kurunglah mereka, iaitu perempuan-perempuan yang berzina itu, dalam rumah hingga mereka sampai ajal matinya, atau hingga Allah mengadakan untuk mereka jalan keluar, yakni dari hukuman itu. وَالَّذَانِ يَأْتِيَانِهَا مِنْكُمْ فَآذُوهُمَا وَالَّذَانِ يَأْتِيَانِهَا فَإِنْ تَابَا وَأَصْلَحَا فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ تَوَّابًا رَحِيمًا Dan mana-mana dua orang di antara kamu yang melakukan perbuatan yang keji itu, yakni setelah sabit kesalahannya, maka hendaklah kamu menyakiti keduanya. Kemudian jika mereka bertaubat dan memperbaiki keadaan diri mereka yang buruk itu, maka biarkanlah mereka. Kerana sesungguhnya Allah adalah sentiasa menerima taubat, lagi maha luas rahmatnya. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وكان الله عليما حكيما Sesungguhnya penerimaan taubat itu disanggup oleh Allah hanya bagi orang-orang yang melakukan kejahatan, yakni disebabkan sifat kejahilan,
kemudian mereka segera bertaubat. Maka dengan adanya dua sebab itu, mereka diterima Allah taubatnya. Dan ingatlah, Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر قال إني تبت الآن وللذين يموتون وهم كفار قال إني تبت الآن وللذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما dan tidak ada gunanya taubat itu kepada orang-orang yang selalu melakukan kejahatan hingga apabila salah seorang dari mereka hampir mati berkatalah ia sesungguhnya aku bertaubat sekarang ini sedang taubatnya itu sudah terlambat dan demikian juga halnya orang-orang yang mati sedang mereka tetap kafir orang-orang yang demikian kami telah sediakan bagi mereka azab seksa yang tidak terperi sakitnya ya ayyuhalladzina amanu la yahillu lakum an tarithun نساء كرها يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتم ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا وهاي orang-orang yang beriman tidak halal bagi kamu mewarisi perempuan-perempuan dengan jalan paksaan dan janganlah kamu menyakiti mereka yakni dengan menahan dan menyusahkan mereka kerana kamu hendak mengambil balik sebahagian dari apa yang kamu telah berikan kepadanya kecuali apabila mereka melakukan perbuatan keji yang nyata dan bergaullah kamu dengan mereka yakni isteri-isteri kamu itu dengan cara yang baik kemudian jika kamu merasai benci kepada mereka
yakni disebabkan tingkah lakunya. Janganlah kamu terburu-buru menceraikannya, kerana boleh jadi bagi kamu kerana boleh jadi kamu bencikan sesuatu, sedang Allah hendak menjadikan pada apa yang kamu benci itu kebaikan yang banyak untuk kamu. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا. وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا. أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. Dan jika kamu hendak mengambil istri baru menggantikan istri lama yang kamu ceraikan, sedang kamu telah pun memberikan kepada seseorang di antaranya, yakni isteri yang diceraikan itu, harta yang banyak, maka janganlah kamu mengambil sedikit pun dari harta itu. Patutkah kamu mengambilnya dengan cara yang tidak benar dan yang menyebabkan dosa yang nyata? Wa kayfa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd. وَكَيْفَ تَأْخُذُونَهُ وَقَدْ أَفْضَى بَعْضُكُمْ إِلَى بَعْضٍ. وَأَخَذْنَا مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. وَأَخَذْنَا مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. Dan bagaimana kamu tergamak mengambil balik pemberian itu, padahal kasih mesra kamu telah terjalin antara satu dengan yang lain. Dan mereka pula, yakni isteri-isteri kamu itu, telah pun mengambil perjanjian yang kuat daripada kamu. وَلَا تَنْكِهُوا مَا نَكَهَ آبَاؤُكُمْ مِنَ النِّسَاءِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ. وَلَا تَنْكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُمْ مِنَ النِّسَاءِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ. إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَمَقْتًا وَسَاءَ سَبِيلًا. إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَمَقْتًا وَسَاءَ سَبِيلًا. Dan janganlah kamu berkahwin dengan perempuan-perempuan yang telah diperisterikan oleh bapa kamu, kecuali apa yang telah berlaku pada masa yang lalu. Sesungguhnya perbuatan itu adalah satu perkara yang keji dan dibenci oleh Allah, serta menjadi seburuk-buruk jalan, yakni yang dilalui dalam perkahwinan. Sadaqallahul Azim. Sadaqallahul Azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahman. Allahumma zakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa adrafa an-nahar.
اجعلوا لنا حجتين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bina'matihi tatimus salihat. Wassalatu wassalamu ala rasulina al-amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ugliqa wal khatimi lima sabak. Nasril haqqi bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim. Wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa bitammim bil khair wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. نوينا تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى ودلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim: Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yut'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan berkatalah dengan perkataan yang tepat dan benar. Nescaya Allah Subhanahu wa taala akan memperelokkan amalan kamu dan mengampunkan dosa-dosa kamu, dan barang siapa yang mentaati Allah dan Rasul maka ia beroleh kejayaan yang besar. Alhamdulillah. Dihormati ketua-ketua jabatan, ketua-ketua bahagian, para pegawai dan seluruh ahli kerja Majlis Bandaraya Johor Bahru. Tambahnya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada hari ini alhamdulillah kita diberikan kehidupan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita menyambung hari Ramadan kita. Pada hari ini kita masuk 8 Ramadan. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita kesempatan untuk kita merasai nikmat yang besar ini. Mudah-mudahan dengan kesempatan, peluang dan juga nikmat yang Allah berikan kita kepada kita pada saat ini, kita dapat memanfaatkan sebaik-baiknya nikmat yang diberikan ini dengan jalan kebaikan dan kebajikan. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan nikmat yang besar ini menjadi asbab kita ini diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, khususnya di hari akhirat kelak dihimpunkan bersama dengan golongan yang beruntung, golongan yang dimuliakan dan golongan yang ditempatkan bersama dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah Taala, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi yang pertama, saya mohon maaf bagi pihak Ustaz Fakhrul Razi Yusof yang tidak dapat hadir kerana ada beberapa perkara yang tidak dapat dielakkan. Jadi insya-Allah saya menggantikan tempat beliau untuk kita sama-sama ambil faedah pada program kita pagi ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berkati pertemuan kita insya-Allah. Jadi pada pagi ini saya nak kongsikan, kerana kita berada pada bulan Ramadan dan hari ini
kita dah masuk pada 8 Ramadan. Jadi kita terus melihat kembali dan muhasabah kembali ibadah puasa yang telah kita lalui sejak beberapa hari ini. Adakah ianya memberikan manfaat dan faedah kepada kita ataupun sebaliknya? Kita ingat bagaimana pesan para ulama, bila mana kita bertemu Ramadan, mana datangkanlah hati itu keikhlasan, kesungguhan dan keazaman untuk mengimarahkannya dengan amal kebaikan. Dan kemudian dalam masa yang sama, niatkan dalam hati dan keazaman kita supaya berusaha meninggalkan perkara yang dilarang, perkara yang menyebabkan hilang segala kebaikan-kebaikan pada puasa kita. Kerana kita tak nak nanti kita keluar daripada bulan Ramadan tergolong di kalangan mereka yang diaminkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dalam doa Jibril, iaitu satu seseorang mereka yang dipertemukan dengan bulan Ramadan, kemudian dia keluar dalam keadaan tidak diampuni oleh Allah, maka celakalah dia. Dan Nabi pun menyebut amin. Sebab itu perkara ini merupakan satu kebimbangan kepada kita. Jadi bagi mereka yang inginkan kelebihan, keampunan, kebimbangan terhadap diri dan amalan, maka setiap hari Ramadan, siang dan malamnya itu, dia akan cuba berusaha untuk sentiasa memperbaiki ibadah dia, memperbaiki amalan dia, memperbanyakkan amalan dan sebagainya. Kerana dengan tujuan mudah-mudahan dia keluar nanti daripada bulan Ramadan dalam keadaan diampuni oleh Allah SWT. Sebab itu di sana ulama ada meletakkan bagi kita, bila masuk pada bulan Ramadan selalu kita ingatkan perkara ini. Lihat tentang 7 hak Ramadan yang ada di dalam bulan ini yang kita usaha untuk sempurnakan. 7 hak Ramadan. Kita lihat kembali setiap hari kita, adakah 7 hak ini ataupun hak-hak Ramadan ini kita dapat sempurnakan dengan sebaiknya? Ataupun sekadar di siang hari kita tidak makan dan minum semata-mata, kemudian di waktu berbuka kita makan, dan malam kita tengok orang semayang tarawih, kita pun solat tarawih, orang balik kita pun balik tidur, dan kemudian esok pagi tak makan balik, itu sahaja. Maka satu kerugian yang besar bila dalam diri kita, kita tidak berusaha untuk memanfaatkan sebaik-baiknya zahir dan batin kita untuk jalan kebaikan pada bulan yang mulia ini. Jadi 7 hak Ramadan, kita tahu yang pertama adalah mengenai ibadah puasa itu sendiri. Ibadah puasa, bila sebut Ramadan maka ni ibadah puasa. Kita lihat diri kita, adakah kita dah sempurnakan sebaik-baiknya hak puasa tersebut daripada 1 Ramadan hingga ke 7 Ramadan? Adakah kita berusaha untuk mengambil segala kebaikan pada puasa itu sendiri, hikmah puasa? Yang kita tahu puasa itu bukan hanya sekadar menahan, mana tidak makan dan minum, bahkan berusaha untuk menahan seluruh anggotanya, zahir dan batinnya, bukan hanya pada perkara yang membatalkan puasa, tetapi termasuk juga perkara yang boleh membatalkan pahala puasa. Mungkin ramai di kalangan kita yang ambil penting tentang perkara yang membatalkan puasa, tetapi dia terlupa untuk memerhatikan perkara yang boleh membatalkan pahala puasa. Sebab itu perlu kita menuntut ilmu, mengambil tahu tentang perkara puasa ini supaya kita tidak merugikan diri kita dalam 30 hari kita berpuasa tetapi ianya tidak ada nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan puasa ini termasuk daripada 3 amalan yang sangat besar ganjaran dia di hari akhirat kelak. Jadi lihatlah antaranya perkara-perkara adab sunat ketika berpuasa, perkara yang boleh batalkan puasa, pahala puasa, perkara yang makruh dan sebagainya. Perkara ini kita boleh lihat dalam buku ada, dalam Google ada dan sebagainya. Dan sentiasa diingat-ingatkan
oleh para asatizah, para ulama, kan kita selalu tengok di YouTube, di Facebook dan sebagainya. Maka kita muhasabah 7 Ramadan yang telah kita lalui, masuk pada hari ini, mudah-mudahan kita dapat mengendalikan puasa kita ini dengan sebaik-baiknya, supaya ketika berbuka itu kita tergolong dengan mereka yang puasa itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang kedua, iaitu membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran. Bila sebut Ramadan, maka ianya adalah bulan Al-Quran. Saya yakin semua daripada kita masuk bulan Ramadan, maka mereka meningkatkan lagi bacaan Al-Quran. Ada mereka yang mungkin dah lebih 8 juzuk. Mungkin ada yang dah belah-belah juzuk. Ada mereka yang dah 8 juzuk masuk hari ini. Ada yang dah khatam. Haji Saleh dia kata dah khatam. Tiga, iaitu solat tarawih. Solat tarawih. Jadi solat tarawih ini kita kata satu amalan yang kita yakin ramai di kalangan mereka yang sangat seronok dan juga suka untuk melaksanakan solat tarawih. Ramai-ramai. Orang kadang yang tak, yang jarang pergi masjid pun kadang bila Ramadan dia akan datang. Dengan sebab tarawih itu. Itu kelebihan tarawih. Bayangkan Ramadan tak ada tarawih. Bagaimana di waktu malam? Kita kata, alhamdulillah datang juga. Jadi antaranya asbab juga orang datang malam Ramadan itu adalah dengan tarawih. Bila tanya, nak pergi mana? Eh, nak pergi tarawih. Dia nak pergi tarawih ke masjid. Bukan nak pergi isyak, dia nak pergi tarawih. Jadi itu perbezaan biasa lah. Tapi yang membimbangkan, bila tarawih dah tak ada. Bila tarawih dah tak ada. Jadi takut dengan dia tak ada. Ini kebiasaan yang berlaku. Jadi itu muhasabah. Jadi tarawih. Sebab itu tarawih pun, walaupun dia ibadat sunat, dan dia disunatkan berjamaah di bulan Ramadan. Disunatkan berjamaah dalam bulan Ramadan, dilakukan selepas solat isyak. Sebab tu ada orang tanya saya, boleh tak tarawih lepas solat maghrib? Dimat sikit masa. Kita kata, dalam pendapat yang kuat dalam mazhab Syafi'i, siapa buat solat tarawih lepas maghrib, maknanya dia belum solat isyak. Mungkin ada orang yang jamak takdim. Jamak takdim, dia buat waktu maghrib, dia buat maghrib isyak. Sebab solat tarawih ni mesti dibuat selepas solat isyak. Sebab dia ibadah qiyam. Kalau dia yang buat lepas solat maghrib, hukum dia tak sah. Kalau ada orang buat jamak di waktu maghrib, maghrib dan isyak, kemudian dia buat tarawih boleh, walaupun pada waktu maghrib. Kenapa? Kerana dia dah selesai solat isyak. Yang penting apa? Kena selepas solat isyak. Tapi janganlah dia tak boleh jamak, dia nak jamak pula. Kalau dia buat maghrib tak sah tarawih tersebut. Jadi dia kena buat selepas isyak. Begitu juga witir. Dia kena buat selepas solat isyak. Dia ibadah qiyamulail ini waktu dia selepas solat isyak. Jadi buat dalam keadaan sempurna walaupun dia sunat. Walaupun dia sunat. Kita menjaga segala kelebihan pada sembahyang sunat tersebut. Cuma diperingatkan. Mungkin ada di kalangan kita yang suka beramal, meninggalkan solat sunat ba'diyah isyak, dia buat tarawih. Ada penat katanya kan. Lepas main isyak, dia duduk tunggu tarawih baru dia bangun. Jangan dia meninggalkan ba'diyah isyak. Jadi kalau mereka yang belajar dan mereka yang mengetahui tentang keutamaan, sesungguhnya ba'diyah isyak itu pahalanya lagi besar. Martabat dia lebih tinggi daripada tarawih. Jadi jangan tinggalkan ba'diyah isyak. Walaupun penat, buatlah. Kerana ini antara solat sunat yang Nabi SAW tak pernah tinggal. Ba'diyah isyak. Jadi jangan tinggalkan ba'diyah isyak. Mana buat juga ba'diyah isyak, kemudian buat tarawih. Sebab kadang-kadang kita berhati, ada orang dia duduk, dia tak nak buat ba'diyah isyak, tapi dia nak tarawih. Sedangkan ba'diyah isyak itu, pahala dia sangat, sangat besar. Jadi buat tarawih dengan sempurna, sebagaimana Imam Al-Haddad sebut, janganlah dengan disebabkan kamu ingin memborong 20 rakaat dalam keadaan yang cepat, maka menyebabkan kamu meninggalkan yang sunat, melakukan yang makruh.
dalam sembahyang. Maka nanti tak ada nilai satu solat pun. Sebab tu walaupun ianya ibadat sunat, maka kita buat dalam masa yang sama kita jaga segala tertib dan adab dengan dalam solat kita, ke mana kita melakukan solat sunat tarawih. Jaga betul. Dan sebaiknya solat sunat tarawih itu dilakukan setiap hari kerana dia mempunyai, dia adalah hak Ramadan. Yang kita bimbang, tarawih ini akan ditinggalkan ketika di hujung-hujung Ramadan. Sebab bila dah hujung, kadang-kadang sebahagian mereka yang akan mula untuk buat persiapan raya dan sebagainya. Ada mereka yang akan pergi ke pasar-pasar raya dan sebagainya, shopping mall. Kadang-kadang dah buka kat sana, maghrib kat sana, isyak pun kadang kat sana. Itu pun kadang isyak. Kemudian kadang-kadang dia mengorbankan tarawih dia. Sedangkan semakin hujung Ramadan, semakin besar fadilah. Tapi semakin hujung, tarawih makin kurang, makin kurang, ada yang tak ada tarawih. Habis hilang hak Ramadan. Jadi kita muhasabah, kalau perkara ini berlaku pada tahun yang lalu, janganlah ianya berlaku pada tahun ini. Kalau kita tak sempat pun buat pada waktu tersebut, maka buatlah walaupun dengan beberapa rakaat tarawih itu di bahagian malam lepas kita balik dan sebagainya. Jangan dihilangkan hak tarawih tersebut kerana dengan sebab persiapan raya kita, maka rugi besar. Kemudian yang seterusnya, yang keberapa? Yang keempat. Yang keempat iaitu solat sunat witir. Solat sunat witir. Solat sunat witir pun martabat dia lebih tinggi daripada tarawih. Ada orang dia buat tarawih tapi tak buat witir. Ada juga. Buat 8 cabut. Kita sangka baiklah ustaz dia buat witir kat rumah tu. Nanti lepas bangun malam. Cakap alhamdulillah. Baguslah. Tapi kalau tinggal witir pun kita kata rugi besar. Bahkan solat sunat witir disunatkan berjamaah di bulan Ramadan. Sebab itu kita menggalakkan. Kita menggalakkan. Ini tak ada masalah. Siapa nak buat witir di hujung bangun kiamulai itu dia witir, tak ada masalah. Tapi kerana di sana ada khusus di bulan Ramadan, disunatkan witir berjamaah. Jadi kita menggalakkan juga. Maknanya dia buatlah lepas tarawih itu witir bersama dengan imam. Kerana kelebihan bulan Ramadan dan sunat berjamaah witir pada bulan Ramadan. Cumanya kalau dah buat bahagian malam, tak perlu lagi buat bahagian di hujung malam tu sebelum subuh. Tak perlu buat lagi. Cukup satu witir saja. Yang penting apa? Kita buat witir tu. Walaupun dengan satu rakaat. Tapi jangan sentiasa satu rakaat, boleh jadi makruh. Dia satu rakaat ni bila macam kita kata tak sempat, terdesak, nak cepat tiba-tiba kan, jadi terpaksa satu rakaat. Itu bolehlah. Tapi bukan menjadi kelaziman sentiasa nak satu rakaat ni. Boleh. Hukum dia makruh. Jadi buatlah. Kalaupun buat 8, ada kaedah. Dia ada berpilih cara. Ada orang biasa lepas buat 8, kemudian mereka ramai buat witir, ramai belakang kan, buat surah witir. Jadi dia ada, sebab nak dapatkan pahala berjemaah itu, witir itu dia boleh untuk berjemaah berimamkan imam tarawih. Tapi dia naik witir. Dia naik witir. Ada dua kaedah. Satu dia terus niat tiga rakaat, imam buat tarawih, kita buat witir. Imam beri salam rakaat kedua, kita ada satu lagi rakaat witir. Kita bangun macam orang masbuk lah. Imam beri salam, kita bangun, buat satu lagi rakaat untuk sempurnakan tiga rakaat witir. Ataupun kita beri salam dengan imam, lepas tu kita buat satu rakaat witir. Ataupun kerana witir itu digalakkan juga untuk berjamaah dengan orang yang witir. Witir boleh berjamaah dengan imam tarawih, tapi hukum dia khilaful aula, berlawanan dengan yang utama. Yang utama apa? Witir berimamkan dengan orang yang witir. Jadi maknanya kena buat tarawih sampai habis lah. Boleh. Ataupun kita boleh pakat dengan kawan kita yang nak witir tu. Kita pergi belakang berdua,
Kau jadi imam, aku jadi makmum. Dalam bab sembahyang sunat, tidak ada masalah untuk berbilang jemaah dalam satu tempat. Dalam bab sembahyang sunat, sembahyang fardu tak boleh. Buat sembunyi-sembunyi lah di hujung-hujung tu. Sebab nak buat witir kan. Imam tengah terawih kan, Pak? Awak jadi imam, saya jadi makmum. Dengan anak ke dan sebagainya kan. Kalau nak buat. Ataupun boleh buat kat rumah. Sebagai contoh. Nak dapatkan sunat witir berjemaah. Kalau tak dapat juga, tak apalah. Buat surah. Yang penting buat witir. Kerana witir ini kata Nabi SAW, "Awtiru ya ahlal Quran. Innallaha witrun wa yuhibbul witra. Fa'awtiru ya ahlal Quran." Sesungguhnya Allah itu ganjil dan suka kepada witir. Maka witirlah wahai ahli Quran. Sebab tu Nabi dan para sahabat tidak pernah meninggalkan witir walaupun di luar Ramadan. Itu yang ke 5, 4. Yang kelima, iaitu zakat ataupun sedekah. Mungkin ada yang dah bayar zakat fitrah, ada yang belum. Maka tunaikanlah kewajipan untuk setiap kepala bagi kita dan tanggungan. Janganlah kita tangguh-tangguh nak ambil rebut waktu nak raya tu. Kesian tuan imam ambil tu. Kadang-kadang time tu lah nak sembahyang raya, time tu lah ramai telefon nak haji. Boleh je datang kejap. Orang ni nak takbir ni, nak takbir banyak-banyak bagi raya. Orang nak bayar zakat. Yalah, memang kita kata waktu apa. Memang di hujung itu baik, tapi kita kata janganlah sampai takut terlepas. Kalau terlepas dah tak kira sebagai zakat. Sengaja maka boleh jadi hukum dosa. Jadi kira sedekah lah, rugilah. Sebab tu ada kesempatan ni, maka bayarlah. Ataupun dalam erti kata yang lain, iaitu sedekah. Setiap hari Ramadan, tanya semalam, kemarin, sebelum-sebelum tu, ada sedekah tak pada setiap hari? Hari ini dah bermula, maka jangan ada kita tidak bersedekah. Apa sahaja sedekah yang kita mampu, maka berikanlah. Ataupun memberikan orang berbuka puasa. Kan galakan orang memberikan buka puasa. Sebelum ni kita ada dalam program Marhaban Ramadan, Prof kita beritahu tentang kelebihan orang memberikan makan buka puasa. Bahkan kelebihan yang besar bagi orang yang beri makan orang sampai kenyang. Kita beri buka, kalau tak mampu, walaupun sekadar sebiji kurma. Kalau mampu, berikan satu nasi biryani. Maksudnya kalau makan, orang boleh kenyang. Itu apa ganjaran dia? Akan diampunkan dosanya yang lalu. Kemudian diberikan minuman daripada telaga Nabi SAW. Nanti di padang mahsyar, manusia sangat-sangatlah dalam keadaan haus yang boleh mengancam diri. Melainkan mereka yang dipanggil oleh Nabi untuk meminum, untuk dijemput minum daripada telaga. Ada yang datang telaga Rasulullah pada hari di padang mahsyar kelak. Dah datang dah. Tapi kena halau dengan Jibril. Ada. Elok rasa seronok dah dapat, dah datang kat kolam pun tinggal nak minum. Tapi kena halau pula. Ada. Sebab apa? Sebab mereka sebenarnya berpura-pura dalam mengikuti kamu. Ada mereka yang dapat minum. Antaranya siapa? Mereka yang beri orang makan buka puasa sampai kenyang. Ada beri sampai kenyang tu. Tapi jangan sampai orang tu terlalu kenyang. Takut lambat pula sembahyang maghrib ni. Mana beri makan yang boleh mengenyangkan. Itu mengikut kemampuan. Baik. Kemudian akan mendapat pahala puasa. Orang yang kita berikan makan. Kalau dia beri ramai, alhamdulillah ramai dapat. Jadi itu kelebihan. Dan disunatkan bagi orang yang beri makan buka puasa ni, kalau dia ada kesempatan lah, dia makan sama-sama dengan orang tu. Dia duduk sama-sama makan. Duduk sama-sama makan. Kemudian orang yang dapat makanan tu, yang orang kadang-kadang kita datang makan buka kat masjid ke dan sebagainya, orang datang berikan makan, contoh bubur lambuk kita dapat tiap-tiap hari, doakan orang yang beri tu, yang berikan apa bubur lambuk ke, yang berikan makanan buka kita tu, doakan sunatnya. Tu kelebihan, tak dapatkan pahala kelebihan pada bulan Ramadan. Jadi beri orang makan buka puasa, iaitu bersedekah pada setiap hari.
Kemudian yang keenam iaitu qiyamul lail. Qiyamul lail, bangun malam ataupun menghidupkan malam. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ufira lahu ma taqaddama min. Siapa yang menghidupkan Ramadan siang hari dan malam hari Ramadan, maka diampunkan dosanya yang lalu. Jadi malam Ramadan bermula daripada selepas solat Isyak sampai sebelum subuh, itu waktu qiyamul lail. Dan yang paling afdal sebelum subuh itulah, 1/3 yang akhir sebelum sahur tu. Sebelum sahur ambillah masa. Kalau tak sembahyang, kita berdoa, boleh membaca Al-Quran, boleh berzikir, boleh dan sebagainya pada waktu tersebut. Dah bangun-bangun tu rasa malas kan, penat sangat, malas nak pergi bilik air, nak ambil wudu, nak solat sebagai contoh. Tapi jangan terus tidur, ambillah masa berdoa kejap, doa kejap, zikir kejap. Apa doa yang paling baik ketika itu? Apa dia? Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna. Pilih ini doa. Selalu kita baca doa. Susah? Tak susah kita nak baca waktu tersebut. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wahai Tuhanku, sesungguhnya engkau ni maha penghapus dosa, dan engkau suka menghapuskan dosa hamba. Maka hapuskanlah dosa kami. Nabi ajar doa yang paling terbaik. Bukan ghafara, tapi afu, afu. Kalau ghafara, ighfir, kita cuba Rabbi ighfirli kan, itu ampun. Tapi dosa dalam buku catatan amalan tu mesti ada lagi, cuma ditutupkan saja, tak nampak. Ditutupkan. Ini tulisan ni contoh, tulisan berdosa sini ditutup. Itu ghafara. Tapi kalau afa apa, dipadam daripada buku tu. Seolah-olah tak ada ditulis dalam buku catatan amalan. Jadi Nabi mengajar doa yang terbaik untuk kita amal dan kita berdoa pada bulan Ramadan. Allahumma innaka afuwwun tuhib. Selalu baca doa ni. Ataupun membaca yang 4 perkara tu. Dia waktu berbuka puasa dengan waktu qiyamul lail. 4 perkara. Mengucap 2 kalimah syahadah. Istighfar. Mohon syurga, mohon jauh dari api neraka. Apa yang biasa kita? Tahu tak? Empat ni. Selalu kita baca ni lepas tarawih. Ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Ni kan kita selalu kita baca. Siapa yang buat tarawih sampai habis, biasa dia baca. InsyaAllah. Empat perkara ni baca waktu bila? Antaranya waktu berbuka puasa, sebelum buka. Jadi sebelum buka tu, maknanya ambil peluang, jangan terlalu sibuk untuk persediaan. Duduk doa ashadu Allah tadi tu, kemudian dengan Allahumma inna ka'afu, ambil masa doa surah anak-anak baca. Kemudian waktu di tengah malam tadi sebelum sahur, dan jangan meninggalkan sahur walaupun kita dah makan pukul 12, pukul 1 sebagai contoh. Bila dikejutkan bangun, saya dah sahur dah, pukul apa? Pukul 12 tadi. Itu bukan sahur. Bila sebut sahur, dia berkaitan dengan suhur. Suhur tu apa? Waktu hujung malam sebelum subuh tu. Fa inna fi sahur barakah. Sesungguhnya pada sahur itu ada barakah. Walau bijir'ati min ma', walaupun dengan seteguk air. Maka bersahurlah. Jangan, kerana membezakan amalan puasa kita dengan puasa agama yang lain. Antaranya itu bersahur. Dengan tinggal. Baik, qiyamul, qiyamul lail. Kemudian yang terakhir iaitu Lailatul Qadar, malam Al-Qadar. Nabi menyuruh kita untuk mencari malam Al-Qadar itu. Lebih-lebih lagi pada 10 yang terakhir. 10 yang terakhir dan diharapkan pada malam yang ganjil. Diharapkan pada malam yang ganjil. Jadi kita kata Lailatul Qadar itu sebagaimana dalam hadis yang banyak kata 10 yang terakhir. Ada yang mengatakan pada 17 Ramadan. Ada yang kata boleh berlaku pada mana-mana malam Ramadan. Yang 30 hari itu boleh berlaku mana-mana. Tapi yang kebiasaan dan yang kuat itu mengatakan pada 10 yang terakhir, mengikut pada pengalaman para ulama dan sahabat. Jadi
Jangan sia-siakan 10 yang terakhir untuk kita mengambil pada setiap malam itu beribadah. Dan janganlah kita pilih-pilih. Kerana kiraan 10 akhir itu berbeza-beza. Ada ulama mengira 10 yang akhir itu daripada belakang. Kalau Ramadan 30, 10 akhir malam pertama yang ganjil malam 20, bukan malam 21. Ada ulama kira begitu. Kalau 10 yang terakhir, kalau 30 malam 21, maaf. Kalau 30 malam pertama ganjil, 10 yang terakhir malam 21. Tapi kalau Ramadan 29, macam tahun lepas raya terkejut, kan? Sampai tak sempat beli ayam. Ada yang pagi tu makan mie goreng. Jadi bersedia. Takwim tahun ni sama 30 Ramadan. Tapi boleh jadi 30 Ramadan dalam takwim tu boleh jadi satu Syawal lagi. Jadi belilah ayam siap-siap seminggu yang terakhir tu. Kambing. Takut jadi lagi. Kan kabur kan semua. Jadi sebab dalam takwim 30 Ramadan. 30 macam tahun lepas. Tapi tahun lepas tiba-tiba Ramadan 29. Kan? 29. Jadi 30 yang dalam takwim tu jadi satu Syawal. Jadi tahun ni pun sama. Takwimnya 30 Ramadan. Takut-takut Ramadan jadi 29. Jadi satu Syawal masa dalam 30. Jadi bersiap sedia lah. Bersiap sedia. Tapi maknanya kita kata rebut yang terakhir. Kalau 29 Ramadan, 10 malam yang terakhir, malam pertama ganjil apa? Malam 20. Malam 20. Walaupun 20 tu bukan nombor ganjil, tapi tu 20. Jadi berbeza. Ada yang kita kira, ada yang kira macam macam biasa daripada depan lah, ikut 21 dan sebagainya. Itu yang biasa dan kebanyakan yang dikira. Apapun maknanya 10 yang terakhir kita cuba untuk kita bangun. Siapa yang bangun setiap malam, insyaAllah pastinya dia dapat fadilat malam Al-Qadar. Malam Al-Qadar. Jangan maknanya hanya menyebutkan mencari tanda saja. Bangun tengok, Aiman tak bunyi cekerik. Malam ni tak bunyi cekerik lah. Senyap je. Hari malam ni lah malam Al-Qadar. Tapi tak semayang pun malam ni. Lepas tu esok pagi dia tengok lagi. Dah rasa malam tadi, sebab malam pagi ni macam renyai-renyai. Kemudian malam tadi renyai-renyai kan. Kemudian apa, cuaca redup dia malam tadi lah. Jadi kawan kata, malam tadi lah aku terlepas. Esok dia tak bangun dah pasal dia terlepas. Jadi janganlah kita begitu kan? Ada orang dia dapat tanda, ada orang tak dapat. Saya ada pernah jumpa dengan ada satu puan Hajah ni lah. Kita berbahasa sikit. Dia memang orang yang baik. Kita kata ni satu contoh, ni seorang perempuan yang solehah. Perempuan memang orang yang sangat baik. Dan memang jiran pun kata dia baik. Tahulah. Dia memang rajin beribadat, pergi masjid dia rajin. Kemudian suami dia dah meninggal. Kemudian dia selalu bangun malam. Dia selalu bangun malam. Pernah diceritakan kepada kami, perempuan ni dia dua kali berlaku dalam dua Ramadan. Dua hari lah pada bulan Ramadan berlaku. Sedang dia beribadat tu, ni kata orang yang dapat kelebihan lah. Pada waktu malam tu, pada waktu malam hujung malam tu lah dia beribadat. Dia bukan tunggu Ramadan, luar Ramadan pun dia beribadat pakai mulai. Apatah lagi lah Ramadan. Jadi dia beribadat. Jadi dia dengar bunyi banyak burung. Burung berkicau di depan rumah dia. Tak pernah berlaku. Sekali bila dia keluar buat tengok pagi depan rumah dia, banyak burung tiba-tiba bertinggi keliling rumah dia. Tak pernah berlaku lah. Dia kata banyak burung tinggi, burung berkicau-kicau. Dia pun jadi pelik lah. Dia pelik, kemudian dia menangis, kemudian dia sambung lah istighfar. Kemudian ada satu lagi berlaku, dia kata bila dia bila dia sedang beribadah, tiba-tiba dia dengar juga ada bunyi suara di luar, macam bunyi suara. Macam orang ada bunyi suara. Kemudian dia keluar. Dia keluar, dia tengok pohon-pohon, pokok yang dia tanam dekat pasu depan rumah dia tu, yang banyak tu dia tanam, tanam pasu. Semuanya pokok itu dia bergerak ke kanan, ke kiri, sentang.
kanan ke kiri, ke kanan ke kiri sentak. Kita tengok. Jadi dia bila dia tengok tu, dia pun menangis, kemudian dia beribadah. Sambung beribadah. Ni maknanya kita kata ada Allah berikan kelebihan pada mereka yang, tapi kita jangan sibuk nak cari je. Keluar rumah tengok pokok, keluar rumah tengok pokok, tengok bunga tak ada. Makan. Tengok pokok, pokok dah mati tak siram. Jadi maknanya setiap malam beribadah. Tak kira lah dapat tanda ke, tak nampak tanda ke, siapa yang beribadah pada malam tu, maka dia pasti mendapat fadilat malam Al-Qadar yang lebih baik daripada 1,000 bulan tu. Maka diampunkan dosa ni yang lalu. Itu yang penting. Dan bila beribadah tu, kita setiap amalan yang kita buat ni dalam bulan Ramadan, kita doa apa? Ya Allah, moga kemudahan berterusan amalan yang aku buat ini sehingga ke hari-hari aku. Doa. Bukan Ramadan saja kita nak. Sehingga ke akhir hayat aku berterusan. Al-Qurannya, puasa sunatnya, ibadah malamnya, semayang jemaah di masjidnya, zikir dan sebagainya, doa. Masa beramal tu, ya Allah, dengan amalan aku ini baca Al-Quran dan khatam 30 juzuk ni, mudah-mudahan berterusan sehingga keluar Ramadan. Doa. Mudah-mudahan dengan berkat amalan tu Allah mustajabkan. Jadi ada 7. Sebab tu daripada 7 hak Ramadan tu, mudah-mudahan dapat kita sempurnakan. Nanti 5 perkara kita akan bawa, 2 kita akan tinggalkan. Yang pertama iaitu malam Al-Qadar dan Tarawih. Kita akan tinggalkan di bulan Ramadan, kita tak bawa. Hikmah dia kita bawa. Tapi 5 yang lain kita berterusan melakukannya, iaitu puasa, kemudian solat witirnya, qiyamulainnya, zakat sedekahnya, baca Al-Qurannya, kita teruskan. Dan antara tanda Allah mengampuni dan menerima amalan seseorang itu bila dia dapat meneruskan amalan yang dia buat itu pada bulan yang lain. Nampak? Maka tanda-tanda orang itu Allah terima Ramadan. Jadi mudah-mudahan Allah berikan kita kekuatan dan Allah terima ibadah dan amalan yang kita lakukan dalam bulan Ramadan ini dan dapat diteruskan dan istiqamah pada bulan yang lain, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi tuan-tuan dan puan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, alhamdulillah setakat itu saja. Mudah-mudahan apa yang itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang kurang dan silap itu daripada diri saya sendiri. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengampuni kita sepanjang kita berada dalam majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'ah. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع والقلب لا يخشع وعمل لا ترفع ودعاء لا يسمع اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu